Балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр Триумф спортивнай бэлэмнэнии киинигэр боксаҕа устудьуоннар иккардыларынааҕы аан дойдутааҕы чемпионат саҕаланар. Билиҥҥи туругунан 20 дойдуттан быһа холоон 104 спортсмен кэлэрэ күүтүллэр. Итилэргэ Великобритания, Венгрия, Казахстан, Монголия, Швейцария киирсэллэр. Саха Республикатын спордун министиэристибэтин тустаах үлэһиттэрэ этэллэринэн, бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Итиниэхэ күрэхтэһии кэмигэр дьүүллүүр сүбэ хамыыйатыгар 600 киһи үлэлиэҕэ. Спортсменнар чемпионатка кыттыахтарын иннинэ допинг хонтуруолу ааһыахтара. Сентябрьтан чемпионат мира хаалынар Дьокуускай куоракка. Уосана чемпионат мира буоларыгар 500-100 спортсмены күүтэбит. Уонна бүгүн күҥҥэ сүүрбэ сүүрбэ дойду заявкаларын биэрдилэр. Организационный комитеппыт ыйга примерно иккитэ буолар. Уусанан туох баар вопростарын по ходу быһааран иһэбит. Уусанан Россия сборная командатыгар би икки спортсмен Россия республикаттан икки спортсмен киириэхтээх. Это дьиҥэ миэхэ бар.